來看美國 AI 晶片公司輝達宣布講欲投資1000億美金，大約是台幣3兆，來協助 OpenAI 來打造後一代人工智慧超級運算中心網。消息公布了後，美股的三大指數是攏大起，嘛創新高。其中納斯達克是起上濟。加州聖荷西舉行的 GTC 技術大會上，輝達展示上新一代的布拉克惠爾 GPU 佮 AI 運算平台。未來這款硬體會成做超級運算中心的核心。輝達宣布投資1000億美金，大約台幣3兆，協助 OpenAI 繼續開發閣較強大的模型。投資計劃包括數據中心佮 AI 基礎設施建置，推動 AI 擴大能源、醫療佮自駕領域。合作消息指出，華爾街反應熱烈，納斯達克標普500佮道瓊指數連續閣一擺錄成歷史新高。投資人看好 AI 帶動長線動能，科技股贏全場起價。毋過市場分析師認為，聯準會頂禮拜雖然啟動降息循環，毋過通膨壓力無退，投資人愛謹慎。 The entire environment can change really quickly on the basis of a couple of tweets coming from the president or someone in his administration means that I think investors should be playing things pretty close to the vest right now. Stay cautious. Don't take a lot of interest rate risk. Again, if inflation continues to rise, as I think it may, interest rates on the long-term side of things are going to continue to rise. 輝達佮 OpenAI 合作，毋但鞏固雙方佇 AI 領域的競爭優勢，也預示生成式 AI 會繼續帶動資本市場的投資。外界預估，輝達佮 OpenAI 合作會形成強大的磁吸效應，帶動上下游產業的投資，全球 AI 競賽繼續升懸，也予科技股成做熱資金的焦點。公視新聞鄭偉仁編譯。